Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa asyhadu ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. اهدنا الصراط المستقيم صراط ولا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه ويروى أن معاوية رضي الله عنه أسر إلى الوالد بن عتبة حديثا. Diriwayatkan bahwasanya Muawiyah ini pernah berpender secara rahasia kepada Walid bin Atabah akan satu hadis, satu kisah, satu cerita. Faqala li abihi, setelah diberitakan oleh Muawiyah lawan Walid, terus Walid ini berdapat lawan abahnya Walid, yaitu Atabah. Maka Walid tadi berkata kepada abahnya, ya abaci inna amiral mu'minin asarra ilayya hadithan. Wahai abah, Amirul Mukminin Muawiyah ini ada berpender lawan ulun sebuah rahasia. Wa ma arahu yutwa anka ma basatahu ila ghairika. Dan ulun memandang rahasia ini dilipat lawan pian. Tidak mungkin pian sampaikan kepada orang lain. Faqala la fala tuhadditsni bih. Ujar nang abah, jangan ikam kisahkan rahasia Amirul Mukminin itu kepada aku. Fa inna man katama sarrahu kana al-khiyar ilaihi wa man absyahu kana al-khiyar alaihi. Barang siapa menyembunyikan rahasia itu Amirul Mukminin, keberuntungan baginya. Dan barang siapa membuka rahasia Amirul Mukminin itu mudarat baginya. Faqala faqultu ya abaji wa inna hadha la yadkhulu baina ar-rajul wa baina ibnihi. Bah, ini kan antara ulun lawan pian. Ulun anak pian, pian abah ulun. Artinya kada perlu berrahasiaan. Ya kelak. Faqala la, ujar nang abah nak, jangan dikisahkan, itu ikam aja nang tahu. Wallahi ya bunayya, demi Allah wahai anakku, walakin uhibbu alla tudhallila lisanaka bi ahadithis sirri. Aku jadi melarang supaya ikam itu jangan menghinakan mulut engkau itu dengan mengungkai rahasia-rahasia. Nah, jadi apabila ada orang titip sesuatu, hendaklah kita simpan. Bahkan titipan apapun, bukan hanya kata-kata, benda, barang, dan lain sebagainya.
termasuk kata-kata. Kemudian rahasia yang kita miliki ini kita simpan. Jangan dikesah-kesahkan ke orang lain. Atau barang yang kita pegang itu jangan dijulung-julung ke orang lain. Atau apapun yang dijulung kepada kita jangan dijulung-julung ke orang lain. Apapun. Nah, ini sekalipun sepele masalahnya, tapi kalau dibiasakan kena jadi biasa. Kalau dibiasakan toh jadi biasa jadinya. Bahkan khususnya urusan kita lawan anak, kita lawan bini, nang serumah tangga, itu hendaklah kita simpan dan kita doakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Jadi ada anak nakal, kita berdoa aja lawan Tuhan sekaligus dipadahi anak itu. Ya kalau nah. Jangan dikuya-kuya ke kampung-kampung. Anak siapa? Ya anak pian gua. Ya kan? Atau bini menguya-nguya rahasia apa? Laki. Laki siapa? Laki pian gua. Dari karena itu jangankan rahasia makhluk ke makhluk, rahasia Tuhan pun jangan kita buka kecuali memang kepada ahlinya. Ya kan? Nah, lain jakanya kita bermasalah, misalnya anak kita nakal benar, sudah dipadahi, sudah didoakan, kada mau juga datang ke tuan guru. Nah, ini ngarannya kada kawa kada paksa berkisah. Ya kan? Harusnya kada perlu pang diungkai-ungkai. Cuman nangaran ini wajar betakunai nak ulun nakal, kada penyembahyang, mau obat. Nah kayak apa ulun? Adakah doa mungkin nang mungkin nih kawa mujarab untuk napa dibaca, diamalkan. Oh ada aja tuan guru, ikam sembahyang hajat tengah malam. Nah itu pang masalahnya guru aja. Jangan tengah malam subuh aja melayur loh. Ya kan? Yang penting membukanya kepada ahlinya. Iya kan? Nah, itu rahasia makhluk. Kita boleh menguya ya kan, beberapa perkara tapi pas kepada orangnya. Ya kan? Amun bukan orangnya kada kawa. Ya kan? Kita berhual lawan orang sebelah masalah tanah, kita kadang mengungkai-ungkai berita dan cerita itu ke orang lain cuma karena pengadilan mengiau maulah beranai. Jadi kita lah tahu jok kalau situ ya. Ndak koler jam mengungkai aib sebelah nih aja. Jadi je pengadilan kayak apa kami hendak tahu, kayak apa kami hendak napa memutuskan mana bujur mana salah. Amun kada ikam mengungkai dulu kayak pegerang kisahnya, jadi sampai bapak mengaduakan nih kemana? Ke pengadilan. Kolera ajar kada boleh jar mengungkai aib orang. Mana kayak apa jadi jar pengadilan pulihkan ya sudah. Nah itu tempatnya ngarannya untuk mengungkai, untuk menguya. Oleh karena itu begitu juga ilmu-ilmu rahasia itu kada kawa sembarangan dibuka, kada kawa sembarangan nang model bahapal atau kada kawa, karena ilmu-ilmu rahasia itu adalah sesuatu yang diamanatakan oleh Allah, lalu kepada ahlinya lah kita itu membicarakan. Wayah ini
belum belajar napa-napa lagi, tahu di nangapa-nangapa, pokoknya sudah buta huruf pulang. Sembahyang gin belum bisa lagi orang itu dan kada suah sembahyang. Puasa gin belum bisa dan kada suah puasa. Mengaji ujar juga apa? Ilmu rahasia. Babila mengajinya jam 2 malam. Berapa ikung orangnya? 5. Siapa gurunya? Ada. Mengaji sampai kepada saking nih tengah malamnya asyik bepender, nyotahu aja. Nyotahu kata nangaran rahasia tuh bahwa kita mencari Allah subhanahu wa ta'ala, hendak ma'rifat, hendak kenal lawan Allah, nyotahulah aja. Tahu kan nyot? Ketahunya murid. Justru itu ulun belajar. Kada nyawane nah kalau ada dedangaran kah apakah kada ulun kesuh dengar napa-napa. Bapang kayak pekesahnya. Nyotahulah, tapi ini nalah ngaran rahasia. Nang nyawa cari to ya unda. Ini camuh nih dunia persilatan nih. Mengaku Tuhan lalu menerangkan kisahnya nih, jadi sampai tak akui Tuhan bahwa seorang ini Tuhan, lalu itu rahasianya. Si murid ini lalu melihat Tuhan di hadapan maka berjawab tengah malam mengajinya nih. Maka bersyarat pulang bayar baras berduit. Mbah tuh nanya mun tahu sudah ilmu rahasia nih nah nyobir kada sembahyang lagi. Unda jaminannya iyalah je murid. Unda ini kan Tuhan. Tuhan bisa berak. Tuhan bisa bakami. Ada tuh cari ikam. Nabila ikam ada tetamu guru kaitu mengaji siang ke malam ke bek hampir jikin. Peneng kami mikirakan. Inya berkitab juga, kitabnya gin kitab catatan tangan aja. Hadisnya sama aja lawan hadis nang lain. Siapa mengenal diri, mengenal Allah, lalu jinya diri itu pang Allah Ta'ala. Makanya ujar inya unda dapat dari guru. Guru unda tuh dapat dari guru juga. Sampai ke mana? Sampai ke Rasulullah. Rasulullah ada itu. Nah jadi nang sembahyang ini belum suah sembahyang, belum suah puasa. Orang sembahyangan ini kan sembahyang. Dapatnya ilmu rahasia kayak ini, maka imbah dapat ilmu tuh lulus saulang. Maginnya tersalur napanya bakatnya. Maginnya tersalur bakatnya. Nah, jadi bahari ada ulama yang mendatangi dan memadahi. Wah ini kan ada petugas ngarannya apa pemerintah MUI. Nah, MUI kan MUI ya MUI tunang memantau pengajian tugas lah. Jadi diserahkan ke situ, dipantau di mana-mana nang tina ada pengajian nang luput tagur. Nah bilangnya tak salah kiau napa polisi kadamu ibang na mengacak ya Allah, si polisi na mengacak, tapi harus berdasarkan hukum nang madahkan salah nih, iya kan? Nah diberantas, maka ilmu-ilmu nang kaya itu begamatan menyebar. Nang anum-anuman itu ketika mendengar lulus sembahyang itu yang paling himung. Paling himung.
apalagi sampai bini urang bini nyawa, bini urang bejikir bepajah lampu lakian lawan binian. Kalau sudah fana kada tahu di diri lagi jar boleh bebas panah apa panah berdiri bejikirnya aja bepilih dulu aja mencari nang tabungas nih. Ada gurunya tan bejikir tuh hilang bak penyala lampu hilang. Saya jadi kabar mencari babinnya nang bungas juga. Nah itu pegamat tuh diberantas nyata salah malah bujur datang di mana bujur ya kelak. Jadi melalui wali-wali itu menyimpan ilmu rahasia nangarankin rahasia takut diapa-apai kan. Qulubul ahrar kuburul asrar, hatinya orang wali-wali itu kuburan bagi rahasia. Rahasia itu dikuburkan di hati para wali. Allah yang memberi, Allah yang mengasihi. Nah mudah-mudahan barakat membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita semua dibukakan oleh Allah hijab dan dinding hingga kita bini anak semenyaan terbuka rahasia itu tadi. Sebenarnya rahasia itu nyata aja, cuma dinding nang kandal itu aja masalahnya. Nah dinding nang kandal ini dipecah dulu, bilanya memecah kawat tambusan penjana, cuma nangaran kandal, dinding nih kandal. Lalu Allah Ta'ala pulang menyimpan itu walinya di antara makhluknya. Sebagaimana Allah menyimpan Lailatul Qadar di bulan Ramadan, babila aja ketahuan. Mulai tanggal 1 Ramadan anggap sampai 30 Ramadan ada di situ malam Lailatul Qadar. Di malam apa? Mungkin 21, mungkin 23, mungkin 25, mungkin, tapi ada danang tahunnya kecuali Allah, kecuali nang diberitahu. Ya nang diberitahu tuh kena banyu laut hambar ya kan? Lalu ciri aja tuh malam nih Lailatul Qadar. Kenapa banyu laut hambar? Ada lagi nang turun ke sungai malam nih Lailatul Qadar. Kenapa banyu sungai menjadi beku kayak es? Ada lagi nang melihat malam nih Lailatul Qadar pohon pisang terbalik. Terbalik daunnya nang di atas tak ke bawah, anunya tak apanya akarnya tak ke atas. Sekalinya kurang nang melihatnya nang kesumbalit. Iya. Nah melihat kesumbalit, pelihat lagi atau kesumbalit ya pohon pisang tu ya. Lailatul Qadar napa Lailatul Qadar gugur di ranjang, tambus ke ke jendela. Nah tu nang diberitahu. Ada lagi nang mencibuk banyu naik ke rumah segayungan amas. Ayo, banyu jadi amas ciri Lailatul Qadar. Nang diberitahu ni lalu berdoanya kan. Minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala kabul. Nah tapi kada tentu, bisa 21, bisa 23, bisa 25, bisa juga 17 Ramadan. Nang diberitahu nih inya bujur, inya diberitahu. Sebagaimana Allah juga menyembunyikan hari Jumat tuh ada waktu nang kabul, cuma kada tahu. Mulai jam 6 pagi sampai jam 6 sore ada tuh nang kabul, jam belajar ketahuan.
Ada namadahkan antara dua khutbah pas hatib duduk tuh nah. Khutbah al hatib pertama batu duduk nyambung khutbah kedua di situ jar kabul doa. Tuh jawaban guru sudah berdoa aja kasih kabulan juga berarti lain kan. Nah bisa juga imbah jumahatnya, bisa juga paginya kata kenapa jadi malam Lailatul Qadar disembunyikan agar kita beribadat sebulanan. Kenapa jadi hari Jumat itu ada satu waktu nang Tuhan mengabulkan bila hambanya berdoa. Kenapa? Supaya berdoa dan beribadat seharian. Jadi pak orang bahari Jumat parai. Jumat parai. Wahidin apa? Ahad nang parai. Orang bahari Jumat parai. Mencari waktu bujur jualah begawilah Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat berdoa aja nah ya Allah sugihakan sampai sore kan pasti kabul ya Allah padangan makan jam 10 misalnya pas waktu itu nang kabul pasti kamu makan pas kada kabul Tuhan anak ngeluput akan melah ada aja ada aja teguring ada aja anak luput deh. Nah itu nang jadi orang bahari Jumat parai sekolahan kan bahari Jumat jualan parai wah ini bang enggak inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam hari Jumat itu pimpinan segala hari wa'idul muslimin apa hari raya bagi orang Islam kan jadi hari raya orang Islam nang mingguan apa Jumat orang bahari Jumat sampai istilah di kitab jadi kampung nih bila malam Jumat itu malam apa malam afdol dikira afdol apa orang afdol beribadat membaca sholawat membaca zikir membaca tasbih ada ini sekali meritoni afdol nang apa itu aja menjawab banyak apa jurang ketawa malam Jumat nang afdol betutuy sekalinya nang afdal mbah betutuy sudah orang beribadat kada guru aja betutuy itu kan sama pahalanya perang sabil membunuh napa Yahudi munsawat guru cu pikirakan pian 5 kali malam Jumat tuna kali 70 berapa 300 no 50 kepikirakan pian guru ya senjatanya tuh sebutin aja kawam 350 Yahudi terbantai sealaman jaka kadata bini ulun nang besiwara bila 6 kali ada Yahudi nang mati aku nang mati yang bini ulun tambahi pulang edah jeneng guru amalakan dah nyawa tuh amalan nyawa nah supaya beribadatan kita hari Jumat nih ya Allah. Nah Tuhan sembunyikan walinya di antara makhluknya agar kita jangan menghina makhluk Allah Ta'ala itu aja tahu kita pina bebungulan yang orangnya dasar bungul kita kada tahu besapu di pasar orangnya wali hatinya memandang Allah hatinya cinta kepada Allah orangnya pecap besapu pasar aja ada orangnya likulli qaumin had tiap-tiap satu kelompok itu ada walinya sampai
berkumpul umat Nabi Muhammad 40 pasti ada seikong nang jadi wali. Siapa aja? Kartahu asal jangan mintuna bisa unda. Tuh mengaku ngaranna. Jadi pang menyembahyangkan orang mati itu bagus 40 hikung. Mun kawala deh sampai lebih 40, 50, 60 Pak. Nah, sembahyang ulah 3 saf. Jadi jar si imam, saksikan bahwa mayit ini min ahlil khair. Khair jabretaan, artinya surga nih. Nah, syafaat nang 40 ning ini menyebabkan mayit masuk surga. Bahkan dalam khasaisun nabawiyah dinyatakan kelebihan umat Nabi Muhammad, satu aja yang jadi saksi bahwa orang itu min ahlil khair, maka orang itu dapat syafaat dari penyaksian. Apalagi 40. Kada kegampangan menyembahyangkan orang yang dapat syafaat nih masuk surga, itu aja bulikan kita diampuni dosa. Nah menyembahyangkan ini bulikan orang ini nalah masuk surga, kita umpat menyembahyangkan bulikan maka dosa kita habis diampuni. Baamplok kakada. Pokoknya bila bulik Tuhan ampuni dosa. Nah adapun jika maginnya wali nang mati umpat kita menyembahyangkan, makin kuno pahalanya. Amun kita mengira pang orang bertahan bagus saja patenya menyembahyangkan. Tahu jadi pembelajar sembahyang mayit, Fatihah, salawat, doa sampai salam. Insyaallah. Ulun gerahapal lagi guru aja, tapi disuruh orang menyembahyangkan orang mati, amplopnya dibuka aja 1.000. Handak bapadah kada bisa dia 1.000. Bapadah bisa dia supan. Udah kayak ini aja 4 sembahyang Fatihah 4-nya, tapi jangan bapadah. Karena sembahyang mayit itu hakikatnya mendoakan aja. Coba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tulung menolong atas berbuat kebaikan dan bertakwa. Nah, syafaatnya orang nang hidup mendoakan nang mati. Ya Allah. Pas mati didoakan oleh nang hidup, Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah ampuni mayit ini nah, beri rahmat mayit ini. Nah mendoakan 40 orangnya ada nang seikong kabul, maulah kada diampuni dosa si mayit. Ngarannya syafaat. Sampai doa nang hidup nih kanang mati ini tuh, ya Allah. Ya Allah, sampai datang di mana kada sampai, mung kada sampai perayanya membayangkan orang mati. Mbah mati timbayar lagi ke sungai. Suruh bibika mencari. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu dan seterusnya. Doa nih buat siapa? Si mayit. Bilanya perempuan, bila laki-laki, bila perempuan, ighfir laha. Bilanya banyak lahum, bila berdua lahuma belajar rajin hari Jumat orang tuh ada tuh mati 4 nyembahyangkan di masjid. Jadi imam-imam ini bagus saja jua bepender mayit laki-laki itu jujur nanti belakang sana kada tahu Allah, jadi jangan di belakang. Mayatnya apa? Mayatnya ini apa? Lelaki ke bibini, lalu usalinya ini kan kada anunya mau firlahu kah laha kah? Ya nah akhirnya Allah mau firlahu laha warhamhuha. Ini kada tahu lelaki yang ganang di mukanya ini baiknya kada tahu. Jadi bagus saja imam tuh mayat laki-laki, mayit perempuan. Jadi usalinya doanya kan nyambung mayit wadam. Kedusa disuarakan itulah mayit laki-laki toh itu aja. Wadam tuh boleh jadi sambat laki-laki. Ini ada alatnya. Wadam asli itu bisi 2 senjata asli itu. Itu asli wadam.
mun wawadaman banyak. Nah itu teh maantar orang mati diampuni dosa. Ayo memandii orang mati diampuni dosa. Nang mati ini nang bagus nih. An nong lambahar itu 4 maatar lawan si mayit nih. Bejalan juga, bermobil juga. Dengan bangkat aja mayit, baca zikir nih kan berjalan juga supaya jangan nemu pandirnya nih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Supaya jangan bawa pandiran sampai ke kubur. Lalu diajanakan menurut dalam kitab, ini dalam kitab lah. Aku kada mengerti juga nanggawian orang weh ini nih. Dalam kitab mayit itu dibuat ke dalam kubur pas azan waktu sholat sunat hukumnya. Pas azan waktu sholat jakanya juhur azan orang kajal mayit ke kubur, atau asar orang buat mayit ke kubur. Coba lihat ini sekumpul, asar kah atau juhur kah membuat mayit waktu sidin masih hidup, atau bahkan ketika sidin meninggal dunia itu sendiri pas asar dibuat sidin ke dalam mana? Ke dalam liang lahat. Apa syafaat mayit diampuni dosa. Nah cuma wiyah ini pinanya diajanakan. Misal jam 2 mematak mayit, jadi dibuka itu bala tuh diajanakan aja di telinga mayit. Busiah menyahut mayit ini. Kada ada bang, kau dapat kitabnya lah. Jadi gini lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jadi jar datang ke dunia diajanakan, bulik dari dunia di apa? Nang ada ku belajar dalam kitab bahwasanya pas azan waktu maghrib kan misalnya. Pas ajan maghrib buat mayit, pas ajan isya buat mayit. Boleh kamu jar mematak mayit malam? Boleh. Nang kada boleh itu mematak mayit bakadab. Nah, kadep lalu busiah buat kawan. Dinyalai lampu kuburan tuh lawan sorot lawan nang apa kah? Orang bahar itu munnya orang tuh soleh mati, woi itu juga ada ujur, ada nang dihadahi, mengkadap buat nyaman sidin ano di surga ranai, cium bau surga sudah dikubur. Nah kecuali ada masalah ya, nang harus dirumuskan dan dirapatakan, seperti nang terjadi bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanayan meninggal arba hanya dipatak. Perdebatan antara dipatak di Madinah kah dipatak di Mekah kah? Yalah, siapa nang berdahulu menyembahyangkan, kayak apa cara mengaturnya? Jibril datang, ada yang boleh menyembahyangkannya kecuali Allah berdahulu. Allah dulu menyembahyangkan kekasihnya. Para nabi, para rasul, habis sudah sebertan malaikat, hanyar bubuhan manusia. Begilir. Hari Rabu hanya dipatak. Rasulullah pernah pesan, di mana aku mati di situ aku dipatak. Nah sidin meninggal di rumah sidin, yaitu di Masjid Madinah itu, di situ sidin dipatak. Han kisah lah. Jadi sampai masalah rahasia. Jadi bang, hari Jumat ada waktu rahasia, yalah. Hari bulan Ramadan ada waktu apa? Rahasia. Nah, di dalam makhluk ini pun ada rahasia. Cuma di mana nih nang ngalih bekikihan. Pina bebungulan ya orangnya haram itu, orangnya nang salinya namanya nyandang rahasia. Pina nang bah bebulang, begamis, bejubah, tasbih kayak kedondong, orang gila. Bahari itulah almarhum tuan guru
Muallim Syukur Abdus Syukur nih Taluk Tiram. Beliau mengaji di Mekah kurang lebih 15 tahunan lebih dengan ulama-ulama di Mekah dan seorang wali-wali. Hanya wali-wali ini juga. Sampai Sidin dapat kunci dari sang guru. Siapa mengaji lawan Sidin tugul setahun, Sidinnya lagi. Bila Sidin membukakan hati orang tuh kebuka. Bila kada-kada. Tahunya aku bahwa Sidin itu pemegang kunci, putuh terbuka, futuh lah, futuh. Itu ketika kesekumpul. Ikam tahulah siapa Syukur. Siapa tuh guru Syukur? Kesahan Sidin. Karena guru Muallim Syukur ini sejaman lawan julaknya Sidin. Sejaman lawan pemangkih dan lain-lain. Tahu Sidin. Kalau tahu pamurangnya ya Allah, ikam tahu nang suah melihat ni nang tuha-tuha lawan Muallim Syukur nih Allah. Halus saja orang ngabid. Bila disarwani orang meninggal telah turun Sidin. Sandalnya sebelah kuning sebelah abang. Sud jalan ke tahu Sidin. Membaca talakin melang tepuk-tepuk. Mudah pura-pura kada bisa tuh nang alih itu nang pura-pura kada bisa nang alih. Pura-pura kada bisa. Kayaknya kan baca kitab paset. Nah Sidin aku kada dapat bacaannya nih, nah artinya kada dapat isukin Sidin. Turun aku isok lah. Kada ada apa cut mendusur pulang. Ay cakap. Babila dapatnya Sidin ini. Waktu arwah Abah menyerahkan ke situ, ujar Sidin apa? Guru Muhammad, anak-anak nyawa nang bertanggung jawab menggaduh. Ujar arwah Abah, bujur ulun nang bertanggung jawab, cuma inya hendak lawan piat. Ini kisah orang belalamaran jar Abah, nangaran orang hendak lawan yang itu, ulun akor-akor aja mintukah di Sidin. Sudah. Sok turun bawa kitab ini turun naik si bungol naik. Turun tetap dasar ya Allah kada ketahuan ada dalam tahunya kada ada yang tanya Sidin bisi tarikat Naqsyabandiyah kada dalam tahunya. Subuh itu bila sudah semai subuh sampai jam 8 jam 9 hanya bergerak dari sejadah. Kita bang, kayak itu juga guring. Ya. Nya ketahuan lah orang beciri itu ketahuan. Nya ada kelebihan amal kena nak ada kawa disembunyikan. Ada kelihatan nang apakah ada tak. Nah. Jadi kita seberataan yang penting minta barakat makhluk sealaman itu aja sudah. Minta barakat makhluk sealaman. Hadir hari Jumat misalnya, hari Jumatnya hadir misalnya nih. Lalu sembahyang napa? Jumat. Bilanya kawa turun hari Jumat itu datang dengan niat bahwasanya hendak apa? Hendak mengambil berkat semasigitan. Itu aja. Jadi nang berapa watt di masjid itu 5 watt 10 watt minta kita bertahan. Boleh tergabung di awak kita sebertahan. Lah niatnya tah. Nah, sama hadir di majelisnya. Berapa kong orangnya kita minta barakat nang samanya. Ini bebarakat datang di mana kada bebarakat. Nah, apalagi pulang perkumpulan tuh banyak manusianya. Iya juga. Apalagi kayak di Mekah, di Madinah, ya Allah, di mana-mana tah. Nah, minta berkat aja, jangan udah didatang tahu kata ke majelis itunya tahu aja. Udah nih memberi barakat. Waduh. Wali nang apa? Nah, jadi jernang Abah tadi walakin uhibbu alla tudzallila lisanaka bi ahadithis sirr. Jangan di
hinaakan mulut engkau dengan apa kisah rahasia itu diungkap. Qala ba'daitu Muawiyah fa akhbartuhu. Lalu Walid tadi berdapat Amirul Mukminin mengisahkan lawan Amirul Mukminin, ulun semalam ada panganak kisah lawan abah, kisah nang pian pandir tuna, cuma jer abah jangan ditangati dilarang sidin ulun. Faqala ya Walid a'taqaka abuka min rikil khata. Bu untung ikam beisi abah yang melepaskan abah ikam itu dari ikam daripada kesalahan. Abah ikam tuh untung ikam bisi abah, karena abah ikam tuh memadahi jangan diungkai karasi. Maka ulun ini sudah bersuara aja Walid, maka ini pian abah ulun anak pian kenapa jadi kada boleh kada jangan abah. Nah itu jar Muawiyah tuh untungnya bisi abah itu. Jadi kada salah juga si Amirul Mukminin mau ungkai rahasia lawan ini. Kenapa? Dasar pemegang apa? Rahasia. Fa ifsya'us sirri khiyanatun wa huwa haramun idza kana fihi idrarun wa lu'mun. Illam yakun fihi idrarun. Membuka rahasia itu khianat, hukumnya kada boleh bila memudarati lawan nang menyuruh menyimpan rahasia, dan kadang-kadang menghinakan lawan itu nang menyuruh simpan rahasia jinya. Seandainya kada memudarati juga tapi menyupanakan jangan juga. Memudarati kada boleh, menyupanakan aja bang kada boleh juga. Nang penting apa? Jangan diungkai. Jadilah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita hati yang barasih, yang dibukakan oleh Allah taala hijab. Hari Jumat ada waktu kita membaca salawat, dan lebih pada hari-hari yang lain, hari raya. Bulan Ramadan kita lebihkan beribadat, karena pada hari dan bulan itu doa dikabulkan. Nah, adapun nang tiap malam mang itu dari sepertiga malam yang akhir. Berarti mun malam nih lah jam 6 mulainya nih lah. 6 lah, 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 12 jam. 12 jam bagi 3 4 jam ya lah. Jadilah 6 7 8 9 10 itu sepertiga awal. Karena hanya 11 12 1 2 sepertiga tengah. Jadi dari jam 2 3 4 5 6 nah itu sepertiga akhir. Apabila sepertiga akhir, Tuhan itu menanti doa orang yang berdoa. Tuhan menanti orang yang beristighfar untuk diampuni. Tuhan menanti segala orang yang ingin dekat dengan dirinya. Babila tiap malam jamnya jam berapa? Jam 2. Iyalah. Nah. Lalu wabil ashar hum yastaghfirun. Ya. Baca istighfar ka, baca salawat ka. Kada kawas sembahyang katek tasbih. Mudah-mudahan. Dan jangan berpepadah. Ya tahulah ya. Malam tadi tunda matan dan ini jadi habangnya tahu kata. Apa aja nang kawan. Jaga baju, batu pang, bertahajud. Nah, jangan bini peja. Situ bertahajud ke malam tadi jah. Berdiam aja kita nih. Atau kenapa aja kita di mana nyo tahu? Kadang melihat ada ambayang di atas kamar aja. Kalau punya tikus tuh beluncat. Disembunyikan aja dulu, diusahakan tuh disembunyikan. Munnya kada hawa lagi itu kada kobongal ngaranna. Ya kan? Nah, dalam kitab hikam tertulis bahwasanya buntung orang nang bertamu lawan waktu hari Jumat atau tiap-tiap malam atau malam Lailatul Qadar ya Allah
Nah, beruntung orang nang tak dapat rahasia di dalam makhluk. Beruntung. Allah menemukan karena Allah ingin menyampaikan kepada dirinya. Alhamdulillah kita paling kada kayak di Banjar ini kuburan-kuburan wali-wali ada. Nah, cuma ada juga nang kada percaya kami nang alifnya. Ini ngalih ini kuburan wali sudah. Nah, nyata orang jangankan Indonesia, hampir luar Indonesia nih memadahkan itu wali. Ada si utuh ini kenapa jadi kada meyakini, kada mengerti aku itu. Contoh kayak Datu Kalampayan aja kita nah, Datu Kalampayan itu kadanya nang Indonesia aja Pak mengakui. Sidin pernah datang ke Hadramaut situ. Ya Allah, zaman waktu itu masih lagi kada boleh masuk Aden kecuali nimbulkan karamat. Sidin hendak memasuki mengambil barokat, kada boleh jerurang masuk ke dalam ini Aden kecuali betampai karamat. Datuk Kalampayan pernah ke situ, kada diizini, lalu Sidin mengambil ke belakang. Memungkaina menampayakan kasturi titikan getahnya, berarti tangan Sidin itu sampai ke mata pura. Bapang dianut belakang sini tang di Sidin. Nah, di Sidin bukti karamat undana. Ini hadiah unda dari Martapura. Tangan aja ke belakang, kurangnya di Hadramaut. Tangan sampai ke Martapura. Oh itu jar fantastic four. Kada ada fantastic four, kada dasar karamat. Akhirnya Sidin ngomong ngangkat tangan ke atas langit, ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal Aden. Langit turunkan sekarang air susu hujan, karena anaknya Abdullah akan masuk kota Aden. Karena Abah Sidin Abdullah, ibu Sidin Aminah, ya kah? Nah, turun hujan susu hari itu. Akhirnya jar penjaga Aden silahkan masuk. Nyata kalau di Hadramaut tahuan orang pada ini wali, nya kada boleh masuk Aden kecuali bakaramat. Kada diterima masuk kecuali bubuhan wali-wali. Bila kada wali minggir. Entah kenanang kada wali. Ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal Aden, tek titikinya napa tahi burung. Alah kawak. Nah, belum lagi Malaysia, belum lagi Brunei. Di Jakarta Sidin, di kapal banyu waktu bulik ke Indonesia aja Belanda mengakui. Tokoh Belanda tuh mengakui. Sidin ini dikenal tuan haji besar, bakaramat neh. Nah, jerinya ini betatakun ini model sesambilan juga. Tuan haji besar berapa dalamnya laut? Sambat Sidin, pelak sambat Sidin. Penasaran Belanda. Waktu itu diukurnya dalam laut pidik. Sidin menyambat. Bingung Belanda. Di awak tuan haji besar ini aplikasi apa aja kanu tuh? Kawa menangkap dalamnya laut. Ada aplikasi apa di awak ini? Kan jakannya radar tuh ada aplikasinya lah. Ngambil pesawat lewat tangkapnya, ya kalau Superman lewat lo taganainya bingung, pesawat lain nang apa lain. Iyalah. Berarti tuan haji besarnya pidik. Orangnya ngaji ilmu agama tapi kau menjawab dalamnya laut. Jangankan Sidin tuh nang di Sungai Jingah atau Bokubah Surgi Mukti. Ditakoni orang, Sidin jawab nang bepander tiap-tiap banyu ada iwak. Jadi jer kurang Belanda nih. Kalau kayak itu di pohon nyiur tuh kan ada buah nyiur tuh. Tuh ada banyu situ, ada iwak, ada di Sidin. Menangaran inya hendak menghukum makan Sidin nih. Utaknya nang Belanda ini nyata sudah luput di Belanda. Pang dibelahnya dua ikom popuyo keluar. Ada kau dilawan.
melawani mengitui kan mati kutu karamat. Nah nangku aneh ada aja nama dah kanda tu kelampayan tu kada wali ini nak kada aku habis pikir ikan tu kada habis pikir aku. Kita ni kan hidup bujur kada tatamu, cuma berita tu pasti kita bujurakan ya Allah. Lawan ziarah orang adalah sing pagatan ke kelampayan tu kada ada mun pagat ikam dibuka. Kada tahu Islam, kada tahu nang lain Islam. Bahari itu nang kada Islam gini, ziarah, bobagi duitnya, ratusan rupiah, sing hambur, ujar inya hajat kabul. Bila kesini hajat kabul, tahunya, ini nang tukang urus. Ada kan nang kada percaya bingung juga kok. Berarti orang tuh kada beruntung. Itu aja. Orang tuh kada beruntung, orang tuh kada dapat untung karena inya kada melihat dan kada meyakini itu adalah wali Allah. Jadi pang syarat membaca manakib supaya dapat rahmat syaratnya harus yakin nang dibacakan ini wali. Membaca manakib datuk kelampayan nang hadir semuanya dapat rahmat asal yakin apa datuk kalampayan wali munang hadir hari itu ada sikong nang kada percaya na sikong kada dapat rahmat, kada dapat rahmat tapi saya Isa sudahlah minta ampun minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman واحشرنا بالزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Tampun lulan tarita dunia akhirat. Amin.